Motozone. Shout out Motozone. Okay. Thank you. Shout out to you, sir. Thank you, sir. Heto na guys, ang pinakahintay nyo. Bomba time. ZX-25R. Ang rami. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na ZX-25R. Let's hear them scream. Tara! Okay. Thank you. Shoutout nga po pala sa ating mga fellow riders dito sa JBY gas station Balamban. So, ingat po kayo sa biyahe and enjoy the ride. Bomba naman dyan. So, ang gaganda ng mga motor guys, tingnan nyo. So, shoutout nga po pala sa mga NMAX owner dito sa Cebu. Solid ng grupo nyo. Ride safe always po. Sir, isa pa. Para YouTube. Sir. Revbombs. Shout out to my friend Migio with his BMW GS 1250. Ride safe always.
pa yung iba eh. Welcome to Cebu, Sir Bibbs. Yes sir, thank you. Shoutout sa lahat ng mga Cebuano. Yamakaomoto ang Team Yakuza. Stay strong! Oy, Nico, shoutout. Alright. Hey, Banyes Mangguray. Yo, what's up? Okay. Salamat sir. Okay. Thank you, guard. Thank you sir. Shoutout po pala kay Madara Barcelona. Ingat palagi, sir. Shoutout din po pala sa kaibigan kong si Carlo Lebron. And lastly, salamat po sa suporta and shoutout to all of you.